Rusak. Ya kagak bisa lah, Lan. Kan tadi belinya hidup TV-nya, udah dicoba, udah dites. Ya udah tuh sini, Wulan cobain. Nih, Po, lihat nih. Ke menu dulu. Terus di enter nih, terus ke sini nih, ke CH nih. Tah, tinggal teken. Nih, tuh lihat nih. Oh, channel TV-nya nih. Ah, iya. Alhamdulillah, Wulan. Tapi aku mau tanya sama kau, kenapa itu Bang Zamel sama Diki? Salah si Neneng. Itu dia, Le. Sama, Le. Istri muda itu selalu bikin persoalan. Sama seperti di Medan. Alamak. Ya. Le. Aku belum selesai bicara, Le. Kang, ada apa sih, Kang? Saya dengar tadi ada rame-rame. Kau dengar tadi? Iya, Kang. Kenapa kau baru datang sekarang? Tadi teh ada yang pesen mie rebus, Kang. Kang Jamil sama Kang Diki berantem kenapa, Kang? Sudahlah, Le. Kau pura-pura tak tahu saja lah. Emangnya saya nggak tahu, makanya saya nanya. Alamak. Kemana nih aneh nyari duit gope? Assalamualaikum, Mi. Waalaikumsalam, Bi. Abi di mana sih? Udah sore loh, ntar keburu tokonya tutup. Iya, Mi. Ini Abi lagi nungguin orangnya datang, Mi. Jangan-jangan orangnya nggak mau bayar lagi. Jadi, Mi, jadi. Bentar lagi kok, Mi. Umi sabar ya. Sebentar. Ya udah buruan, Bi. Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Neng. Waalaikumsalam, Abang. Abang berantem sama Jamil. Abang berantem? Abang nggak kenapa-kenapa? Abang dipukul. Dipukul di mana? Enggak, Neng. Abang gak kenapa-napa. Bang Jamil jahat. Mukulin suami Neng. Kasihan. Abang pinjam duit ya. Abang tukang bohong. Ngakunya berantem. Taunya mau pinjam duit. Abang serius, Neng. Gak mau. Tetep nggak bisa sih ini TV. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Lan. Lan, TV gua rusak tuh. TV baru? Iya, TV baru. Dijatuhin Bang Sodikin. Berantem? Enggak, jatuhnya kagak sengaja. Ya udah atuh, balikin aja ke toko TV-nya, kan rusak. Ya kagak bisa lah, Lan. Kan tadi belinya hidup TV-nya, udah dicoba, udah dites. Ya udah tuh sini, Wulan cobain. Nih, Po, lihat nih. Ke menu dulu. Terus di enter nih, terus ke sini nih, ke CH nih. Tah, tinggal teken. Nih, tuh lihat nih. Oh, channel TV-nya nih. Ah, iya. Alhamdulillah, Wulan. Nyala ya. Kagak jadi rusak TV-nya, Lan. Ini teh belum diprogram sama Empok. Lan, ngomong-ngomong kok lu pinter banget, Lan. Dulu lu pernah kerja di toko TV ya? Pabrik TV, Po. Pantesan, emas lu banyak banget. Asli tuh, Lan. Tadi dulu aku coba dulu ya. Suaranya dulu, Lan. Bisa kan, Po? Po, Wulan pamit ya. Udah sore. Iya. Assalamualaikum. Salam. Cuekin. Wah iya volumenya bisa. Ganti yang lain dulu ah. Omongan si Jamil nyakitin. Abang tersinggung. Ini masalah harga diri, Neng. Abang harus bayar hutang sama dia. Berapa? Hutang handphone Neneng. Sama Jamil 1 juta. 1 juta sama Rustam. 2 juta dong. Ini nggak punya. Neng adanya berapa? 300.000. Neng, boleh nggak cincin kawin Neng abang gade? Nggak mau. Abang jahat. Abi ini udah maghrib loh, tokonya wis tutup. Jadi apa enggak sih? Jadi Mi, jadi ini Abi udah ketemu nih Bang, aneh di sini Bang. Nih, Abi udah ketemu sama orangnya nih Mi ya. Udah dulu ya Mi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, Abi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aneh nggak mau tahu, aneh butuh duitnya sekarang juga. Aneh tunggu yang dari tebing. Assalamualaikum. Neng, abang jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalian ada yang lihat Jamil? Ambo telepon-telepon tidak diangkat. Enggak. Gue juga nelpon-nelpon tuh nggak diangkat. Ceritanya gimana sih, Rus? Tanya sama Rohim. Dia pandai kalau bercerita panjang. Him, katanya lu nggak tahu. Emangnya saya nggak tahu, Kang? Lah tadi si Rustam bilang lu suruh cerita. Mungkin cerita yang lain, Kang. Cerita apa? Terserah Kang Toib. Kang Toib teh mau saya ceritain apa? Komedi, drama, kok. Dah. Bisa senewen gua ngomong sama lu. Alamak, lapar kali aku. Gop, lu tahu gak ceritanya si Jamil gimana? Ah, aku tahu ceritanya. Tapi aku tak mau cerita. Gimana, Le? Gimana, Kang? Gimana? Bang, gimana? Diam kau. Semua pertanyaan kau sudah kami tanyakan. Gimana, Le? Kalian tegang sekali.